Jo, lo kënnt d'Summervakanz sou lues schonn op en Enn an domadder och meng Staycation-Serie an ech maachen haut dat leschte Rezept fir dës Saison. An dofir bleiwe mer am Süde vu Frankräich, wou ech dëse Summer e puer Deeg verbrénge konnt. Et war einfach esou schéin zu Cannes op der Croisette erëm ze spadséieren an d'Mier ze gesinn. An ech hunn natierlech vun deem super Iessen a vun de Mäert dohanne profitéiert. Mäi Plat vun haut ass inspiréiert vun de Goûten vun der Provence. Ech maachen e gebakene Feta mat Lavendel a mat Pijen an et gëtt och nach e Fladenbrout fir derbäi. Fir mäi Plat brauch ech Feta, Hunneg, eng Piij, Lavendel an och nach Miel. An ech kombinéiere mäi Lavendel haut mat Feta-Kéis, dee gutt salzeg ass an dat passt herrlech zesummen. An dee kënnt elo an eng Bakform mat e bëssen Olivenueleg. An dëse Plat spillt mat deem séiss-sauer Goût an dowéinst maachen ech elo nach eng Piicht derbäi, wat jo och wierklech ganz saisonal ass. An déi arrangéieren ech elo ronderëm de Feta. An dat gesäit jo scho ganz schéin aus. Mee ech ginn och nach eng Chilli derbäi, fir nach e bësse méi rout Faarf an d'Spill ze kréien an och fir e klenge Kick. An da kann elo mäi Lavendel drop kommen. An ech hunn hei frësche Lavendel aus dem Gaart, mee dir kéint awer och gedréchente Lavendel huelen. Oder wann der ganz anescht wëllt man, kéint der och Romarin huelen. De Lavendel gëtt deem Ganzen natierlech e ganz spezielle Goût an dowéinst ass et wichteg, dass een net ze vill drop mécht, well soss bemol géif et nach no Seef schmaachen. An eppes wat och net aus der Provence an net vu Lëtzebuerg ewech ze denken ass, ass gudden Hunneg. An däers kënnt elo och nach hei drobber. An dat schëdden ech dann elo iwwert de Feta an iwwert d'Pijen, fir dass se dono gutt karamelliséieren. An da feelt elo nëmmen nach e bësse Salz a Peffer. An da kann dat elo an de Schäffche goen, bis d'Pige mëll sinn an de Feta liicht karamelliséiert ass. A wärend dat am Schäffchen ass, maachen ech nach en einfacht Fladenbrout fir derbäi. An dofir hunn ech hei normaalt Miel an och Vollkornmiel an déi mëschen ech elo mol an enger Schossel. An do kënnt elo bësse Salz derbäi. An dat vermëschen ech elo mat Waasser an e bëssen Olivenueleg. An da kann ech dat elo mat den Hänn zu engem Deeg verknieden. Dat heite Fladenbrout ass eigentlech e bësse sou wéi sou en indeschen Chapati an e gëtt dono an enger Pan gebak. Dat ass wierklech e ganz praktescht Rezept fir ze hunn. A wann den Deeg bis eng schéi Bull mécht, da kann ech en zoudecken an eng véierel Stonn raschte loossen. Sou, deen huet e ganz e bësse gerascht. Da kann ech mäin Deeg elo a 4 Stécker schneiden. An da rullen ech elo ee Stéck Deeg an eng Bull. Dann drécken ech se platt an da rullen ech se aus. Ongeféier dass se sou grouss si wéi meng Hand. Bon, wann eng Riesenhand hutt, dann vläicht besser net net sou moossen. An da brauch ech elo nëmmen nach eng Pan ze erhëtzen a meng kleng Fladenbréidecher vu béide Säiten unzebroden. A wann ee bis gesäit, dass esou Blosen op der Surface entstinn, dann ass mäi Fladenbrout prett fir ëmgedréit ze ginn. An da besträichen ech all Fladenbrout nach mat geschmolzenem Botter an ech benotzen am léifsten däers mat Salz dran. Ei, lo ass mäi Feta schéi karamelliséiert a meng Pige gutt gebak. Dat gëtt de perfekte Summerdinner. Jo, an dat war et och scho vu menger Säit. Ech hoffen, dass ech iech dëse Summer gutt inspiréiert krut, fir gutt doheem ze kachen an dat meescht aus dëser komescher Situatioun ze man. Ech setze mech elo dodrunner, fir mäi Kachbuch fäerdeg ze stellen, wou dir alleguerten d'Rezepter aus dësem Joer erëmfanne wäert. Also, Happy Cooking an eng schéi Rentrée!